Нана Кьарафама ашәҭқәа, хәыҷи-дуи еицырҳәо арҭ ашәақәа ҩаԥхьа асцена аҟынтә ҳахьырзыӡырҩуа сгәахәара дуун зегьы ҳзы. Ашәаҳәаратә гәыԥ Аԥсны 77 ҳтәылаҿ мацара акәым, иара анҭыҵгьы ирдыруан. В круг выходит ансамбль «Апсны-67» из города Сухуми. Так, что же они исполняют? Абхазская современная народная песня «Фама». Ҳмилаҭ ҟазшьа ӡырызгоз ари агәыԥ аира хҭыс дуун аԥсуа естрадазы, имариаз ашәақәа иаразнак азыӡырҩцәа игәныркылон. Иахьагьы 50 шықәса раԥхьа еиԥш ашәа рҳәоит, избанзар асцена рыԥсҭазаароуп. Апроект «Ашәа еицаҳҳәап» аконцерт аадыртит агәыԥ Аԥсны 77. Ашәаҳәаратә инструменталтә ансамбль Аԥсны 77 50 шықәса ахыҵра иазкын апроект «Ашәа еицаҳҳәап» еиҿнакааз аконцерт. Ас еиԥш ахшыҩҵак лызцәырҵит Аԥсны жәлар рартистка Людмила Гәынԥҳа. Апроект «Ашәа еицаҳҳәап» автор Хьыбла Мықәԥҳа уи гәахәарыла илыдылкылеит. 2017-тәи ашықәс, уи агәыԥ Аԥсны 77 аиубилеитә шықәсоуп, 50 шықәса ахыҵра ашықәсоуп, 2017-тәи ашықәс. Убыс иҳаӡбеит концертк дара ирзаҳгарц. Аҽазыҟаҵарақәа мызкы инареиҳаны имҩаԥысуан. Еицырдыруаз ашәақәа нарыгӡон апроект алахәылацәа, урҭ ацхыраара рырҭон аԥсуа драматә театр актиорцәа. Аконцерт ахәаԥшцәа ракәзар, ирдыруаз ашәақәа рыцырҳәон. Агәыԥ Аԥсны 77 асолистцәа уи ргәы шьҭнахит. Апроект аспонсор хада А-Мобаил ахаҭарнакцәа аконцерт аиҿкаара гәахәарыла ирыдыркылеит. Алегендартә гәыԥ аиубилеи азгәаҭара иахьахәҭакхаз еигәырӷьоит, хҭыс дуны ирыԥхьаӡоит. Ирыдаҳныҳәалоит агәыԥ 77 50 шықәса рхыҵра. Ари хымԥада хҭыс дууп аԥсуа культура аԥсҭазаараҿы. Агәыԥ Аԥсны 77 аԥсуа естрадатә ашәа ашьаҭаркыҩцәа ируаӡәкуп. Аха 50 шықәса асценаҿ ишыҟоугьы, иахьагьы бзиа еицырбоит ахәаԥшцәа, даара рашәақәа бзианы ирдыруеит, Аԥсны анҭыҵгьы, Аԥсны аҩныҵҟагьы бзиа еицырбо гәыԥуп. Иазгәасҭар сҭахуп ари апроект даара ишанаалаз Аԥсны 77 рашәақәа, избанзар, хыхь ишысҳәаз еиԥш, арҭ рашәақәа аԥсуа жәлар зегьы бзиа ирбоит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп ҳапроект аспонсор хада амобилтә имадара А-Мобаил, абас еиԥш ацхыраара ду ахьыҟарҵо азын аԥсуа ашәа аӡыргаразы, аԥсуа бызшәа аӡыргаразы. Аԥсуа шәа ахәылԥаз қәҿиарала имҩаԥысит. Аконцерт иахәаԥшыз зегьы агәахәара ду рнаҭеит, рнапеинҟьабжь акыраамҭа еихсыӷьуамызт. Аԥсны 77 асахьаркыратә напхгаҩы, ҳтәыла зҽаԥсазтәыз артист Нодар Саӷариа аконцерт аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит. Ҳара ҳашәақәа аҿар ирҳәозар, ҳара ҳзы ҳәа еиӷьуп егьыҟаӡам. Авокалтә-инструменталтә ансамбль Аԥсны 77 ашәақәа аԥсуа естрадаҿы наунагӡа иаанхоит. Дара еиҵагылоу абиԥарақәа еицырҳәоижьҭеи абар 50 шықәса ҵит. Альбина Жьыԥҳа, Нисфа Рышԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.